ma tõhki ütlen, kas sa saad aru, et trampliin? Jah, okay. Ei öelda trampa ka. 50 üles, tõh, alla ka parem 2. 40 alla, vasak 2. 50, parem 1 alla. 30, vasak 5 alla. 30, üles parem 3. 30, vasak 3 trampliinile. 30 alla, trampliin otse. 30 alla, vasak 2 alla. 50, vasak 1. 30 alla, vasak 3 pikk. 40 alla. 40 alla, vasak 4. Ülesse trampliiniga viskab. 30, vasak 2 oli see. 50, ülesse parem 1 pikk. Läheb üle parem 3-eks. 30, parem 1. Trampliinil. 50 alla, parem 2. 40, parem 1. Paremale. Vasak 1 alla. 130 trampliinile. 30, vasak 0 alla. 80 trampliinilt. Vasak 1, 60, vasak 5. Kus kaas me oleme? 60, vasak 5. Nii. 30 üles, parem 2 trampliiniga. 30, vasak 2. 50 ülesse, parem 1. Paremale, parem 5. Ülesse. Löö vasak 4. Ülesse trampliinile. 30. Alla, parem 2. Liiga pikalt olen ees. Alla, vasak. Vasak 4. 30. Alla, parem 2. Ei, see on vasak juba 20 parem. Kurat, kõik on sassis reis. Siinijärg on välja võtnud. Ja. Vasakule. Vasakule üles. Ja 60 trampliinile ülesse. 70 trampliin otse. 80 tšikaan paremalt. Vasakul, kurat, võtaks 30 trampliinile. Hop, 40 vasak 3. 100 parem 1 trampliinile otse. 50 parem 5 putka vasakul. Parem 5. 40 parem 4 ülesse. 4 pikk. Paremale parem 3. Alla. Paremale ülesse vasak 2. 50 vasak 1. 30 tšikaan paremalt. 30 vasak 1 paremale vasak 4 alla pikk. 50 parem 1 ülesse. 30 trampliin parem 1 paremale. Ülesse vasak 5 trampliinil. Viskab. 40 alla, trampliin viskab otse. 60 vasak 1 trampliin. 30 vasak 5 trampliinilt. Parem 3 finish. Täitsa perses rada ja. Siin ei anna lugeda midagi, mul see üles alla ei.